Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Mơnit anai gơmơi kiăng hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi Yuan čŭp čur kơ ană čri pê djuai hrĕt kơ ta ră anai. Yua anŭn met wa, gơmơi ră anai lu mơnuih. Tơm ƀing tơpul hiăp pơkơdơ̆ng hăng ta ñu, tơm ƀing tơpul mă bruă hơdơr kơ ană khăp kơ ană ƀôn sang. Ñu lĕ kơ ƀing mơnuih čar tač rơngiao, ƀing Fulro, ƀing Liu Wang, ƀing mơnuih sat, ñu lĕ ƀing sĭ lŏn ala, ƀing pơrai mơnuih ƀôn sang ñu lĕ. Yua anŭn anai met wa, kơ tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă, abih bang kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ră anai hlơi sĭ lŏn ala. Anŭn ih lăng ih tui. Tơdah mơi sĭ lŏn ala ƀuh mơ̆ hă, mơi tŭ jum ƀing mơnuih Trung Quốc. Ƀuh mơ̆ ƀuh hră čơ kĭ kơ mơi sĭ lŏn ala. Anŭn ƀuh pơhiăp Yuan ñu lĕ yơh, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Nói có sách phải mách phải có chứng anai yơh. Ñu lĕ kẻ xấu, chính ñu yơh kẻ xấu met wa. Ñu lĕ mơi mơnuih bán nước, ñu lĕ chính ñu yơh bán nước. Ñu lĕ mơi mơnuih bán dân, giết dân, ƀing ñu yơh. Sĭ lŏn ala pơdjai kơ ƀôn sang, ƀing ñu pô pơdjai kơ mơi ôh. Mơi jing pô khăp mơnuih ƀôn sang. Mơi thâo hơdơr kơ plơi pla, mơi kiăng kiă kriê lŏn čar kiă kriê ta pô. Mơi hă ră, pŏk hră, ƀơ hă ƀĕ gê, mơi kăn taih, lĕ kăn kĭ krư̆ tơ ñu lĕ. Yua anŭn ană ƀôn sang ƀing ih mơi ih dŏ tơlơi tơnap mơi, mơi ôh, ƀuh, tơlơi anai ƀing arăng kơpĭ kơpĕt ih, čăm abih bang bruă ih dŏ hơnih. Mrô sa anăm hĭ kruh tơ ñu ôh. Anŭn yơh bruă anai lĕ, bruă kơđi čar, ƀu hmâo mŭñ ôh. Lu arăng mưč mač. Lu arăng ñik ñak. Hlơi ñik ñak? Ƀing Yuan. Hlơi mŭt asâo ñu mưč mač kơ ta, kơ̆t ñu mưč kơ ta, mơi ƀu djơ̆ hil tơ ih ôh met wa, tơdah ƀing ih ngă asâo Yuan, mơi bơni tơ ih. Samơ̆ lĕ ih mưč, năng kơ tơlơi mưč gơ̆. Năng mưč ôh rơgao năng, huĭ rơngot ană čô tơ ih, sơrơi đơi ayŏng adơi amĭ ama pla. Mơi dŏ mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi dŏ pĭt ôh. Ră anai mơi dŏ mă bruă măt wăt met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla. Dŏ pơ čar Mi dih djăp anih djăp kwar. Đa Canada, đa Phần Lan, đa pơ Mi, đa pơ Prăng, đa pơ Arab, lu čar. Mơi dŏ mă bruă ră anai. Anŭn tơlơi jing hăng ƀu jing abih bang bruă yua mơ̆ng kơ ta pô sel met wa. Hiư̆m pă ih mĭn mơi anai đuaĭ bruă kơ kiăng rŏn pơdrŏng sah hă? Tui hăng biă mĭn lĕ mơ̆ hă? Djơ̆ mơ̆ tơ anŭn. Tơlơi pơdrŏng sah mơi dŏ lŏn ala ta pô mơi pơdrŏng sah met wa. Teh krô mơi hmâo hmâo, teh hơnda mơi hmâo mơ̆n mơi blơi. Ñăm mơkan mơi hmâo ñăm ƀơ̆ng, hmâo. Pui mơnŭ mơi hmâo mơ̆, mơi rông mơi ƀơ̆ng tui mơ̆n. Yua anŭn mơi đuaĭ čar arăng lĕ mơi abih bang bruă kiăng thâo wi Yuan thâo klă. Ñu pơrai lŏn ala Tây Nguyên ta pơngư ta pô. Anŭn anai tŏ ră anai ƀing arăng iâu, kơnăp anai lĕ arăng iâu ƀing tơpul met wa ta, tui kâo kiăng thưr mơ̆. Tơlơi arăng tŭ mă bruă hơnai lĕ. Thâo klă kơdih anai kâo pơdah brơi ih thâo. Ƀing tŭ djru bruă ră anai mơ̆ čô, tơ ñu arăng mă bruă pơkơ̆ng kơ ană mơ̆ng tơña ƀôn sang ta pô. Kâo phrâo mă mơ̆. Ñu mơit rơkâo. Ƀing tơpul gum bruă ñu hmâo abih bang bruă lĕ hmâo rơma čô. Dak Lak. Lĕ hmâo sa čô, Kon Tum sa čô. Bơnông sa čô, Jrai sa čô, abih bang hmâo rơma čô. Đại diện brơi kơ ană čri pê ta. Yua anŭn met wa. Anŭn ƀing ră anai ñu ka brơi rup ôh, kơ ƀai ñu brơi rup, kâo či brơi tơ ih ƀuh rup. Pô khăp kơ ană ƀôn sang ngă bruă. Anŭn tăm brơi tăm tih ƀing Yuan ñu mưč kơ ta, ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, viêm thom sor kơk djai lĕ, hlơi lĕ pơla bruă kơ. Anai ƀuh yơh. Tŏ mơ̆ hrơi anai mơnit anăp kâo či brơi tơ ih ƀuh klă. Pơla bruă či kơ ană ƀôn sang ta pô yơh. Tŭ mă bruă ră anai. Yua anŭn ayŏng adơi. Ƀing ih anăm rŭng răng sam tăk. Phŭn akha ta hmâo. Ră anai arăng rơdưm lŏn ala ta hmâo sĭt laih, hmâo hlâo laih. Hă anai arăng rơdưm tiăp ƀing mơnuih djru bruă. Ƀing mă bruă đĭč kơƀah anai met wa. Anŭn anai ƀing ngă asâo Yuan, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă lŏn čar. Ñu kăn thâo krăn lơi kơ ñu tơkai či ƀơi ñu juă. Ñu juă lŏn Hà Nội hă, juă lŏn ta pơngư ta pô. Kơ kơdih. Ñu rơngot kơ ñu pô, mlâo kơ ñu pô, djai kơ rŏt tơkai kơ ñu pô mơ̆. Arăng hmâo ngă mơi lĕ, mơi ngă bruă anai lĕ, abih bang khăp ƀôn sang mơi kiăng pơrai pơrai kơ ană plơi pla ta pô. Met wa. Ta lĕ mơnuih djuai hrĕt biă. Hlơi dŏ mơ̆ng să, sơrơi đơi mơi brơi kơ ñu dŏ mơ̆ng să mơ̆n. Hlơi dŏ mơ̆ng tỉnh, mơi či ruah ñu dŏ mơ̆ng tỉnh mơ̆n. Hlơi ngă khua plơi, mơi či ruah ñu ngă khua plơi mơ̆n. Yua kơ lĕ, mơi tơ anŭn lĕ. Yua dah ƀing ñu dŏ mơ̆ng să, ñu thâo bruă mơ̆ng să, mơi či ruah tơ ñu. Samơ̆ abih bang bruă hă anai lĕ hlơi mĭn lĕ dŏ mơ̆ng să ngă kơtang ană Jrai pê ta mưč plơi pla anai, mưč ayŏng adih wa anai. Tơlơi anŭn lĕ tŭ ană biă ñu pô yơh. Puăi tơ ñu. Čô čô ñu pô yơh, mưč mač tơ ñu. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa pla. Anŭn ta mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Ta ƀu kiăng pơrngă mơnuih tơ mơsĕ rơnŭk đưm ôh. Ih thâo mơ̆ rơnŭk thŭn 75, rơnŭk Bảo Đại, rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu. Mơ̆ng tlưh kơnuk kơna anai, čar anai, tlưh anŭn ta pơdjai kơ ta lu. Rơnŭk hơnai ñu lĕ yŭng ta anŭn mơ̆ ñu lĕ kơ ta Phrô gơ̆ ñu lĕ ƀu yơh. Hlâo dih ñu lĕ pơyap Phrô. Ră anai ta hmâo Phrô tah. Đêga ñu lĕ ta đaŏ Đêga dơ̆ng, sŭp djai Đêga dơ̆ng yơh anai. Yua anŭn anai hiư̆m pă, arăng mă bruă, kiăng tơlơi phiăn ñu pơhiăp anŭn mơ̆. Arăng hmâo lăng tơ anŭn, arăng yơh tơlơi hrăm ar. Kơnar pơ ñu tlaih čun brơi hrăm ar. Ană ƀôn sang ta hă anai đĕ ñu yap. Ñu yâo, chia rẽ đoàn kết đôč, phá hoại chính sách ñu yap, ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta anŭn hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo giết người, ƀu hmâo tơlơi, ih lăng ih kâo trang kơ pô. Ih tui duah, ih čih mă mơ̆n anŭn. Siu Wiu, Mă Lư, ñu krư̆, pă năm hă ih lăng lịch sử, ih ƀuh. Ih lăng mơ̆ng djăp hơ trang an ninh Việt Nam. Ƀôdah trang huyện Phú Thiện, ƀôdah huyện Đắk Lắk, ƀôdah tỉnh Đắk Lắk, ƀôdah Gia Lai. Ih čih ih ƀuh. Ih lăng trang anŭn, kâo tơpŭ dŏ sang krư̆ anŭn, gơ̆t tơlơi soh kâo. Djơ̆ mơ̆ tơlơi soh kâo, sĭ lŏn. Djơ̆ mơ̆ hă, tơlơi soh kâo. Nơ̆ gŏ lŏn ala, djơ̆ mơ̆ tơlơi soh kâo kiăng đuaĭ mơnuih hmâo. Tơlơi soh kâo lĕ ƀu kơdơ̆ng hăng phung Yuan ƀu hmâo rơngai kơ tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă, ih lăng trang rah Liên Hồng Phượng. Ñu lĕ kâo lĕ sa čô mơnuih yua ŏng rơngiă Đêga anŭn ñu lĕ ih ƀuh ah. Ŏng tui Đêga. Yua anŭn yơh arăng krư̆, yua anŭn ƀu hmâo rơngai tơlơi đaŏ. Ih pơmĭn yơh ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Pơ ih lĕ mơnuih Đêga lĕ, ih ƀu tui Đêga lĕ, ih tui dơ̆ng. Mơ̆ tui ñu Yuan lĕ kiăng ngă, Jrai ih thâo mơ̆. Yuan lĕ kơnuih Yuan yơh, Mi kơnuih Mi yơh. Tui kâo mơnuih Đêga. Kơnuih ơi yă kâo Đêga, kâo mơnuih Đêga mơ̆n. Pơ mơ̆ tui ñu rơmô lĕ mơ̆ tui ñu kiăng ngă hĭ bê kơ thâo djơ̆ mơ̆. Bê kơ bê gơ̆, rơmô kơ rơmô gơ̆. Ta hăng Yuan hmâo pha reo. Ta lĕ mơnuih Đêga, khă dah ñu lĕ ñu Yuan ta mơ̆, ăt ñu Đêga mơ̆ ñu, amĭ ama ñu Đêga yơh. Tơdah ñu ôh kâo ƀu djơ̆ Phrô, kâo ơi yă ih Phrô leh. Arăng dŏ yap ih Phrô mơ̆n. Anŭn lah mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm lĕ luh ƀing Yuan rŏh. Anăm hmư̆ kơ klin plư. Anăm gưt ôh ƀing ayŏng adơi pơčŭt ôh. Brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi pơđung đĭ brơi ih thâo răng. Mơi ră anai abih bang hơpran hơjua, nao pơanăp, wơ̆t djai wơ̆t hơdip mơi mơ̆ huĭ. Mơi huĭ kơ tơlơi tơnap mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi djai abih bang ta djai sel đôč ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip nanao. Tơdah ih ƀuh kâo anŭn huĭ kơ djai lah. Kâo huĭ kơ lĕ, lŏn ala kâo luč lah, lŏn ala ih rơngiă leh. Ih huĭ kơ djai lah ih djai yơh. Wơ̆t tơ pơ Mi khă dah ñu hmâo prăk tơ mơ̆ kơ adih kơ anai mơ̆n. Prăk ƀu djơ̆ lĕ ƀu yôm yôm. Samơ̆ yôm prăk lĕ jăng čê ih dŏ hơdip anai yôm yơh tơlơi prăk ih. Samơ̆ tơ ih djai tơdơi. Ih thâo mơ̆ djă prăk ih, ƀu thâo djă prăk ôh. Rơnŭk anai, lŏn ih, sang ih, hma ih. Pơ rơnŭk tơi, ih djai hĭ, ƀu djơ̆ lŏn ih, ƀu djơ̆ sang ih dơ̆ng tah. Anŭn anai čang čê bruă anai ta hơdip anai ta ngă bĕ. Hơget Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua. Hơget ană plơi pla kiăng ih ngă, ih ngă yơh. Ih mơnuih rin ƀun ƀing pơdrŏng sah ñu pơyơr prăk mah ngă bruă kơđi čar. Pơ ƀing mơnuih ƀun rin pơyơr drơi jăn, pơyơr drah kơtăk, pơyơr pran jua kơ bruă kơđi čar. Yua anŭn ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Ta mĭn ƀuh kâo pơdrŏng kâo dưi ngă kơđi čar djơ̆ ôh. Kơđi čar abih bang kơnung djuai mơnuih. Tơlơi ta krŭ lŏn čar ta anai nă ta kiăng rơngai hĭ, tơlŏ pơtâo, kyâo pơtâo ta rơngai mơ̆n anai, pơkê čim brĭm ta rơngai mơ̆n. Ƀu hmâo pô tlĕ sem, ƀu hmâo pô đăm bua lua pơnah kơ ôh, brơi kơ hrŏng yơh. Anŭn ta kiăng rơngai. Hơnai ih hơdip hăng Yuan hiư̆m pă. Ană tơkuih anŭn ta hyu čoh kel ƀơ̆ng ñao mơ̆n. Hơdrơi pơkê sĭ mơ̆n, hơdrơi king kuai mă mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ti kơ hmâo tơlơi hơdip ƀai jai kơ mơnuih ta. Yua anŭn. Anŭn tơlơi mơi tŭm klŏm mơi krŭ mơi pơkơdơ̆ng. Lŏn ala kơ mơi pô, ƀu djơ̆ mơi ngă anai lĕ ƀu nao rơkâo lŏn pơ Hà Nội dih ôh. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ dah ih lĕ mơi ngă pơsoh, ngă ƀlŏr. Ih lăng yơh. Găl mơ̆ hă. Ƀuh yơh. Boh hră Chữ ký Ama Lư anai ta krư̆ ƀing tơpul ană pô dŏ Yuan ñu. Ƀuh lah. Mơ̆ krư̆. Ih lĕ Ama Lư anai sĭ lŏn Tây Nguyên ih lăng ih. Ƀuh mơ̆. Ama Lư mơ̆ sĭ lŏn. Miền Bắc ƀing Yuan klin. Ƀing Nguyễn Phú Trọng dih dih. Nguyễn Tấn Dũng dih sĭ. Kah lŏn Đắk Nông dih. Ƀu sĭ Tây Nguyên ih ƀuh mơ̆. Ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ih sĭ. Ră anai dơ̆ng sĭ dơ̆ng. Mă mơ̆ng Čư̆ Pưh truh pơ huyện Phú Thiện. Sĭ lŏn ta mơ̆ ñu lĕ áp dụng luật ñu iâu anŭn giải phóng mặt bằng Tây Nguyên. Plĕ anŭn điện năng lượng mặt trời, plĕ anŭn quạt gió, ih ƀuh yơh. Mă abih lŏn kơ ană ƀôn sang, chữ ký tơ ñu hiư̆m pă, jao kơ Trung Quốc. Truh kơ huyện Cư M'gar, mơ̆ng Đắk Lắk, blơi abih lŏn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ih ƀuh. Anŭn ih lăng hmâo mơ̆ chữ ký mơ̆ hă. Dah hmâo chữ ký mơ̆ chấp nhận 100%. Hă anai anŭn kơ dih arăng mă bruă tơlơi anai yơh. Ñu lĕ mơi mơnuih sat, mơnuih hiam, mơnuih ƀu klă. Ñu ƀuh. Thậm chí kâo dlô ñu lĕ, ñu ƀu thâo pơmĭn, ñu thâo mơi hiam đôč. Dlô ñu thâo hmâo ia, hmâo asar, hmâo hơget ôh. Tơlang đôč. Yuan pia trống rỗng anŭn. Dlô Cộng sản Việt Nam anŭn. Nhất ñu anai Nguyễn Phú Trọng anai, Nguyễn Xuân Phúc anai, ƀing kŏ prŏng đôč, mĭn ƀơ̆ng ngăn đôč. Ană biă ñu tui hâo anai tơlơi hŏk anai yơh. Lĕ lŏn wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta kar kaĭ mơ̆ tui kơ tơlơi Yuan hŏk anai, Yuan brơi anai prăk Hồ Chí Minh djai ñu anŭn brơi anai hŏk yơh. Brơi anai hơget ih rơpai. Hơkĭ mơnơ̆ng, sa sar brơi tăm hŏk ayun suang ngă. Prai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Čơrơi anŭn kơ dih ƀing ih sa pŏk mă tơm pŏk ƀing ih mơ̆ ngă. Mơi dŏ pơ rơngiao anai, abih bang bruă mơi dŏ mă bruă, ƀu djơ̆ mơi dŏ đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat ôh. Tơdah mơi đuaĭ kơdŏp anŭn, mơi kiăng pơdah mơi rup mơsĕ anai. Mơi brơi công khai mơnuih tơpă, tơdah mơi soh, ƀu djơ̆ kơnuk kơna cộng sản mă. Luật quốc tế ta mơi mă mơi soh, tơdah mơi nao rơkâo lŏn Hà Nội dih. Mơi lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yuan pia là người dân bản địa. Yuan anŭn mơi tui pơhiăp. Cộng sản ih čih, čih anai dih, čih lĕ sat anai dih, ih brơi quốc tế, quốc tế ƀơ̆ng mơ̆. Quốc tế anai hàng năm, hàng tháng, hàng ngày, quốc tế tui nhắc nhở Việt Nam vi phạm nhân quyền. Ih ƀuh mơ̆? Vi phạm tôn giáo. Ih ƀuh mơ̆? Nhất ñu hă anai, anih Tây Nguyên tăm yơh, Việt Nam hă anai xúc phạm hă anai lu. Pơdjai kơ ană ƀôn sang, brơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga triệt sản. Ih ƀuh. Pơ dân tộc thiểu số lĕ brơi triệt sản dơ̆ng hiư̆m pă. Dân tộc thiểu số lĕ mă sĭ Ả Rập Xê Út dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆? Soh tơlơi phiăn abih. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng brơi ñu mŭt Bảo an Liên Quốc, lĕ dơ̆ng arăng pơkra tơ ñu. Anŭn lu ană ƀôn sang ta kăm sang kơ tơlơi Việt Nam ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Quốc. Lĕ ƀuh ñu anai soh hiư̆m pă arăng dŏ mŭt ƀu djơ̆ ôh. Arăng pơmŭt tơ ñu anŭn kah arăng thâo pơpăl bui mơnŭ ih anŭn. Ih krư̆ mơ̆ng pŏng kah tui hloi arăng kiăng mă gơ̆. Arăng kiăng bui čang ñu bui. Kiăng čŏng kai ñu čŏng. Kiăng ăm ƀơ̆ng ñu ăm. Anŭn ta tui mơ̆ng pŏng. Pơdah ih lui hĭ pơtlê ih lĕ ñu ta soh ih, ih puh đuaĭ pơtlê ñu ih kiăng mă ñu tleh. Thâo ñu mơdĕč. Ră anai arăng krư̆ ñu mơ̆ng pŏng yơh. Tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai lu ƀing công an hă anai ak mơai đăm yơh Việt Nam lĕ mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yơh. Dŏ anai tui ta Việt Nam yua hiam yơh mŭt djơ̆ ƀing sat ta pơmŭt mĭt wa. Tơpul nao sa jrao ƀing ruă tuam kơ nao sa jrao ƀing ñang kơpal nao sa jrao mơ̆. Hmâo lah. Anŭn anai brơi ih thâo. Anŭn anai mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi amĭ ama plăk khăp ing, hlâo abih mông laih, anai 13 mơnit. Anŭn tơlơi kơ mơi tơlơi čun, tơlơi ruă ruê. Ƀing ih hmư̆ lĕ kah pha lum anih mơkăn thâo, thâo dơ̆ng. Kơ mơi mơthưr. Tơlơi pơhing anai Dega News kiăng kơ rĭm čô, ană ƀôn sang thâo sang, lĕ ƀuh pơklă abih bang bruă ta anăm mưč, tui hăng Yuan plư ta ôh. Yuan ñu mưč kơ ta lĕ ñu kiăng sua lŏn ala ta. Yuan ñu mưč kơ ta lĕ ñu kiăng ta pơčŭt tăng ta. Yuan ñu mưč kơ ta lĕ ñu kiăng mă lŏn ta ƀu brơi ta hiăp tơlơi anai ôh. Yua anŭn Yuan mưč. Pơ ta čri lĕ Dega lĕ ta kiăng mưč tăng ta lĕ pă ta nao čri tơi. Anŭn mơi ma ing tơm pla khăp ing. Anŭn rơkâo pap ñe abih bang kơ hŏk mơak ƀing khăp lăng ayŏng adơi mơi ma. Mông anai hmâo mơnit mông mơi đung đĭ lu hloh.